Nyang aman pat lam syeuruga idéh nyang na aman. Leubeh bak nyan sapat tan aman. Watée tinggai lam kandongan talakée u bagah teubiet. Oh, watée ka trok u luwa ka talakée woe bak thot. Lagée ureuëng keu nam kudeukue lagée meunoe kujeungeuk siat woe lam keudeh. Ureuëng keucewa ngon udeb. Na ureuëng peuteubiet su nyan. Watée nyan, bèk tapeugah. Ha, bèk tapeugah tho. Ikheun lé sadar lé hana iban. Ha, paih sagai. Bu, keunan kudeukue lagée meunoe hana trép udang, ribang lom batat. Ho ribang, mangat dua idéh. Watée idéh lagée teubiet peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn hai lé. Ya Allah, hai kuduek lé inoe lam rahim nyoe. Neupeuteubiet lôn luwa, ya Allah. Hanyét that, ka meunoe, ka meudéh, sabab ka glak." Padahai sikureueng buleuen, ka tameungadu bak Allah Taala talakée teubiet. Neupeugah lé Allah Taala, "Bèk kateubiet, ka éh ju inan mangat inan ngon idéh. Idéh maom dum. Nyang meutrok keu keudéh han ka teupat deuh." Ipeuyô-peuyô keu lé geunteuen, icok keu lé taeun. Ha, ya Allah, hai cok ku. Ha, peubuet keu teuma trok keudéh. Hana, ya Allah, lôn peunoh ibadat. Peue kapeugah? Peunoh ibadat, ya Allah. Pajan ka ibadat? Até trok watée, ya Allah. Nyang beutôi kapeugah? Beutôi. Laén pulang, ngat sigoe kudeungoe. Lôn han kubuet maksiet, ya Allah. Hai, ka iem lé. Peugah hai kudeungoe lé nyan dudoe. Peugah meunan, ya Allah, ma kah meunan dipeugah. Maka cukôp sakét. Neupeugah lé Allah Taala, nyan kaya peugah bak lôn, ma kah meunan dipeugah. Am paléng-paléng itu ka jeuet keu, nya. Meunyoe nyan tutoe hana payah kapeugah, awai kudeungoe su ma kah. Gohlom lahé kah, kah barô uroe nyoe. Barô uroe nyoe keuneuk jak. Nyan teumpat kah lahé ma kah, sigohlom lahé berarti meunan sipeugah lé kah. Peugah ibadat, peugah seumayang tahajud, peugah seumayang duha, peugah meuratéb, peugah meuseulaweuet, ipeugah ibeuet Quran, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Na kateupeue buet ma kah? Hana, ya Allah. Sama lagée buet kah singoh. Han, ya Allah, nyan ma lôn. Ureuëng syiek lôn meunan, lôn han kulawan droe, ya Allah. Bit, bit. Ingat, geupeugah lé Allah. Tapi ingat, ka ingat keudroe. Meunyoe teukeudi singoh lheueh kapeugah dua keu bagi. Uzkuruni, ya Allah. Neupeuingat lôn. Meunyoe lôn ka tuwoe lôn singoh, lheueh lôn peugah lôn ibadat, trok lam donya lôn ka lalée, ilôn hana mupat lé woe, lôn hana muho lé jalan, ka tuwoe keu droe, ya Allah, uzkuruni. Wa in ansa, wa in ansaka, teukeudi lôn tuwoe lôn keu droe, ya Allah, fazkuruni, neupeuingat lôn, ya Allah. Geutanyong lé Allah, bima azkuru, ngon peue kupeuingat? Bima kana laka, ya Allah. Bima kana khairan laka. Dengan apa saja yang bagus menurut droe, ya Allah. Lôn neupeuingat, bék sampai lalée, jeuet keu taeut dalam dunia. Bék sampai lôn sama lagée awaknyan. Bit, bit, amboh jak. Geupeulahé teuh. Nyoe uroe nyoe geupeuingat lé Allah. Ka lheueh geuhôi meunoe, geuhôi meudeh, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, hana sadar. Karena tayue, dan Allah Taala pih sayang neuh. Nak mandai kata Allah Taala hana sayang, hana geupeuingat. Nyoe karena terlalu sayangnya Allah sehingga geupeuingat. Ka treb that tanyoe hana tajak beuet. Droe talakée, "Ya Allah, meunyoe lôn ka tuwoe neupeuingat." Ngon peue neupeuingat, asai beutingat keu droe barangkaban jadi Allah. Ini adalah teguran. Dan teguran ini bukan Allah Taala yang geujok galak-galak Allah. Karena tanyoe na talakée dan permintaan geutanyoe juga sesuai dengan kehendak Allah. Kehendak Allah. Soe nyang teuingat keu peukara nyoe, soe-soe nyang geubri hak lé Allah. Na ureuëng hana sadar. Nyoe dubnoe ka geujok lé Allah Taala, dubnoe ka geubri lé Allah Taala, na ureuëng meutamah batat, na ureuëng meutamah hana sadar, na ureuëng meutamah-tamah geupeulikot. Ulôn na ureuëng bri haba mangat, badai akan pasti berlalu. Pat ujeuen nyang hana pirang, pat prang nyang hana reda, po keureuen. Mangat keudeh bak geubantu haba. Nyoe dub bala geubri lé Allah Taala, na tutoe lagak lom. Pat ujeuen nyang hana pirang, pat prang nyang hana reda, pat sakét nyang hana puléh. Pat ureuëng nyang hana maté, tapi ki nyang na-na. Ma pakriban boh jak, jak ya. Keu masalah maté-maté ju, hana urusan geutanyoe. Padahai dubnoe teguran Allah Taala meunyoe han sadar, tapi